2025 ni salo. Miya to 14 tarik ni salo miya to ang nungno house phunukmani, nungno house, 9 house kaisa phunukha normal o. Abo SR o thangpaikha phereng miya 96 phaio. Miya ni salo ang group ang nono forward khaimani, 3 2 5, norok oro nugwi mankha, pair phaikha o group ni bisingo, 22, 55, 99, 66, 33. Norokno ang pair jodi rikhai, pair game play wngkha hwnkhe, miya khe 14 tarik ni salo, miya 5 mas. Norokno ang main salo 39625. Oro bisingo nokno ang miya 14 tarik, 5 mas, 2025. Miya ni salo mo hai khe game play wngkha. Pair game play khaikhe oro bising pair ni saka nokno ang 22, 55, 66, 99, 33. Mane oro ni bisingo pair game play khaikhe, oro ni bising game play khainai samani norokno ang 22 phaikhe FR o pheranchong, 22 FR o. Hwnkhe SR o hwnkhe 9 by 6, 96 direct game play khaimani nugwi mankha friends norok SR o. Hwnkhe group ni bisingtwi nono daily no success norok game bobo hai khe khai obo to norok se bobo hai khe game play khai. Pair phaikhai o group ni bisingo pair phainai friends ang abo continue nono ang sai tongo. Half pair phaikhe bo half pair phaikhai tei group ni bisingo no phainai friends ang. Mo miya ni salni kok sai to. Pair phaikhe oro pair, half pair phaikhe oro half pair, pair phaikhe oro pair wngo friends ang. Pair number ta. Phaidi hwnkhe aswk video tini ni salasinai. Tini 14 tarik. Tini 15 tarik, 15 sile, 15 May 2025 friends. Hwnkhe tini ni group wngkha mo. Tini ni group no ang forward khainai. Oro kisa wait khaidi friends. Bai subscribe rok khaidi friends, norok group to continue no game play khai tongo friends. Pair khai simi se norok game play khai maya wngo friends. Pair number phaikha hwnkhe norok game result fail wngo ta. Tamo hwnle pair bui kebo uansuk twi game play khaiya bwle hai diba. Waisa pair phaikha oro bising pair phaio friends do, miya 22 phaikha, 2 result phaima nuk tongo. Group ni bisingo norok kunu confuse tang de ase, norokno ani jeta norokno sabo, norok confuse tang di, norok game kaham khe game play khaidi tini salo. Tini salo wngkha 5. 5, 4, 4, 5, 6. Mo 6 friend song. Tola o tongnai 7. Norok kisa chikon phano khna video 7. 8 friend song. Nongno 8 dikha do. 3, 4, 6. 7, 5. 3, 4, 6, 3, 4, 6. Aro bisingno, aro bisingno guti making khai thwngdi, guti making khai thwngdi, house phano chajakha thwngdi, ending phano chajakha thwngdi, value phano chajakha thwngdi friend song. Norok group dara ani live o join khai tongnai rok daily ni saimano group ni bisingo bobo hai khe phai tong. Pair phaikha oro bising pair, half pair phaikha oro bising half pair. Hwnkhe house no provide khaina thanai. 3, 4, Hwnkhe nokno torikha tini salo 3, 4, 6, 7, 5. 6, mo 6 do, 6, hwnkhe 7, 5. Oro bisingno house, house bo oro bisingno house tongnai, ending o bo tongnai, phiyaba kaisa kaisa value cutting khangkhai house phano tongnai, house phano, house bo tongnai, ending bo tongnai do. Hwnkhe guti bo oro ni bisingo making wngnai friend song, guti. Hwnkhe FR o bo game play pass wngnai, ang daily sai tongo, SR o bo game play pass wngnai friend song. Hwnkhe mo hulaigana. Mo FR bai SR no game play khainai friend song no ang kok sao. FR o bo game play wngnai, guti making khe thwngdi. SR o bo game play wngnai friend song. FR SR game play wngnai. Norok 3, 4, 6, 7, 5 ni bisingo no norok FR o bo guti salam thwngdi, SR o bo guti salam thwngdi. Ha o jara target norok bai milijak tongkha khai, o pasta digit ni bisingo 34675 ni bisingo nono house target tongkhai, oro house norok bai target wngjak tongkha khai 34675, bo house nono target wngjak tong. O house rok thwngdi, hwnkhe cutting rok ang thangno abo norok example wngdi, 3 ni cutting 8 house rok wngjak tong norok, 8 house thwngkha khe yango naharwi thwngdi guti. Oro bisingo FR SR phainai friends song. Somoi to jora tongkho, norok aboni bagwi video no upload khai rwo. 34675 tini final group, 15 tarik ni tini. Bini house to provide khai rikha, only chaita house norokno ang provide khaikha 3, 8, 4, 6. O house ni bisingo guti ani house no chajak norok game play khaimano ta. House. Hwnkhe norok house, ani mo target no wngjaya hwnkhe norok mo group ni code ni bising norok guti making khai thwngdi, house phano choose khai thwngdi, ending phano choose khai thwngdi, value rok phano thwngdi ta friends song. Clear wngkha na norok. Ang khe to nokno provide khaikha 3, 8, 4, 6. O house chaita ni bisingo no game play wngnai hinwi ang kha khaio friends song. Hwnkhe norokno ang last paithago kaisa kok sanai, norok video no first ni simi last jora twi naikhe ba norok clear wngnai ta. Norok channel no kwtal khe nuk tongkhai norok subscribe khaidi. All button no sin tongdi friends song, notification thang sogwna bagwi video kwtal upload khaikhai. Na daily group rok nugwi manai, group to ani jeta group rwmani bisingno success to continue wngwi tongo. Hwnkhe miya rogo khe pair number o game play khaima nukha norok, 25396 rimani. 2 house pair phaikha, oro bising pair ni saka nokno ang 22 game play khaikha friends song, 22. Hwnkhe SR o khe phaikha 96, direct 96 no phaikha, 96 miya SR o, FR o phaikha 22, abo hai khe nugwi mankha ani game group code ni bisingo ta. Hwnkhe tini ni norok o group ni bisingo abo mo hai khe game play khaima nukha ta, 2 house no 22, hwnkhe SR o khe 96 friends song. Group to daily no continue no success no khlai no phunugwi no tongo. Kaham group no phunuk tongo. Norok guti making khai kaham khai uansugwi guti making khaidi. Guti making khaidi friends song. Norok 6009559429. Tini like rok khai do friends song, share rok khai di, subscribe rok khai ta video jara kwtal khai nuknai rok no khe ang o kok sao. Nok Shillong Tiri ni group norok daily no nugwi manai friends song. Norok chajak tongkhe norok group ni bisingo norok thwngwi game play khai mano. House phano chajak khe thwngdi. Non target bai mili tongkhai ending phano thwngdi. Non chajak tongkhai ending, ending rok target tongkhai. And value phano thwngdi. Value, value. No video last jora twi nai tongdi do friends, ang nono taibo sana tongkha. Naidi norok tini game play khaina hwnkhe. Mo code ni bisingo 4, 6 3 7 5. Example nongno ang ta sai khwna rwsinai. 3 no game narwkha. 3 cutting wngliya do, kono kok example. 3 no cutting, 3 ni value to cutting 8 ya doba. No 8 cutting wngliya ta example. 3 narwkdi. Hwnkhe norok yang tola no ending swlamdi. Norok eko mo hai khe nadi. 4 no kaisa nadi. 4 no 9 swlamdi. 3 9. Hwnkhe mo 3 bai mo 6 to hakchal ya doba abo wngya. Hwnkhe 3 narwkha 3 9, 3 hwnkhe 4 ni cutting 9. Chaithe kaisa subai kaisa subai abo hai 3 days game play wngnai. Hwnkhe yang tola phaikhe 7 3 2, palti ta khai nangya mo. Hwnkhe 3 5 nadi. Abo hai ta. 6 house, 6 house game play khaikha khai. Example 6 narwkha hwnkhe borok 6 na house no game play khaikhai, 67 tao repeat phaijak 62, 65, 60. Abo hai ta. Hwnkhe 60, 64, 69, abo hai ta. Abo hai game play khai ta. 5 house no norok game play khaikhai. Jodi kaisa swbaio, kaisa swbaiya, abo hai khe game play khaidi friend chong. Finally kok abono norok moni system abo hai ta. Direct to miya norok nugwi mankha, abo ang nongno direct provide khai wngnai jat khe ri rikha miya ni salo. Norok nugwi mankha miya direct se game play khai manya. Tini salo abo hai khe direct nongno ang abo hai khe kisa kom nungkha. Tini to direct kokolak, direct bolte mo hai ta. Miya nongno ang 3 9 6 rwo, 2 5 rwo, 22 nongno 2, 22 phai rikha. Pair se phai wngkha ba, kaisa no digit wng bole pair ba, hai ba. Hwnkhe 96 bo direct wngkha game play khaikha. Ani FR o game play khaiya hwnkhe, SR o game play khainai kaisa digit rinai ang, 3 by 8. Mo norok house ya khe ending ma thwngnai friend chong. Mo tini salo most important 100% ang ani o channel bwkhak twi mane kaisa nongno provide khaikha ta. Ang jotile ang 100% wngjago. 3 by 8 house ya khe ending o tongnai chance kwbang. FR o game play wngliya hwnkhe 3 by 8 house ending narwkliya hwnkhe SR o sure game play khainai 3 by 8 no. Hwnkhe FR o game SR o to tai game play khai nangliya hai diba. Hwnkhe FR o to game play wngno, SR o to game play wngno, o 3 by 8 abo norokno nojor khai game play khaidi ta. Tobe 3 by 8 FR o game play wngya khe SR o game play wng thanai 3 by 8. Tobo tini salo FR o phano wngwi mano, SR o phano wngwi mano friend chong. 3 by 8 house ending. Mo ang nongno ang sai rikha clear khai. Hwnkhe hambai jotono no, taibo norok confusion tongo hwnkhe norok game khaidi, kaham khe guti meng khaidi tabuk. Nongno 3 rikha, group ta 3, 4, 6, 7, 5. 1 house rok le norok 1 house rok wngjak hwnkhe yang kaisa 1 sakani 1 kaka. Example saka 6 no jodi norok 1 khe swbai thwngna hwnkhe norok yango tai swbaina nangya do friend chong. Mono morok no tai swbai nangliya ta. 3 4 no swbai nangliya ta. Ya abo hai. 6 no jodi norok swbai abo game play khaikha kai yango ma swbainai friend chong. 7 no 2, 5 no 0, 4 no 9, 3 no 8, abo khe ma swbainai. Pair jodi game play repeat khaikha kai, norokno ang pair phunuk rwnai, oroni bisingo 33, 44, 66. 77, 55. Half pair phaikha oroni cutting thangnai friend chong. 33, 44 no 77, 55, 66, abono half pair khaikha, game play khaikha half pair omo wngnai ta. Tini salo pair bai half pair riglak. Tini ang kha khaio half pair bai pair phaiya friend chong. Pair bai half pair FR o le phaiya. Abo le miya phaijak norok bo chinta khai nai mano. Guti kheto making wngnai rok. House phano thwngdi, ending phano thwngdi norok. Hwnkhe jotono hambai, norok kaham jotono success wngthok. Sabo sabo success wngkha tini ano sadi 6009559429 o. Jara success wngnai rok WhatsApp twi norok ano message khai sadi friend chong. 6009559429 result ni pore. Jotono no hambai.